Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jabur li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma maghfiratuka awsi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma maghfiratuka awsi'a min sunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang saya muliakan, saya takzimi Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo, pribadi Bapak Haji, Insinyur Haji Sudirman Meru. Alhamdulillah, beliau ini adalah orang pilihan. Tidak banyak orang yang bisa mengikuti jejaknya beliau. Mengabdikan diri untuk umat, insya Allah, semoga Allah senantiasa memberikan keberkahan. Saking sibuknya mengurus umat, sehingga lupa menikah. Insya Allah. Insya Allah, beliau memilih jalur Nabiullah Isa alaihissalam dan mengikuti ulama kita. Banyak yang tidak menikah karena sibuk mengurus umat. Termasuk Ibnu Taimiyah itu tidak menikah karena mengurus umat. Bukan berarti itu kehinaan, tidak. Tapi kadangkala Allah memang memberikan khususiah kepada seseorang. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberi kesehatan, kemudahan, dan keberkahan hidup. Insya Allah, usaha beliau luar biasa. Yang saya muliakan, saya takzimi, saya kenal beliau ini ketika camat, Bapak, insya Allah, Camat Tanasitolo. Ada sejarah saya dengan beliau ketika anaknya beliau menikah, mobil saya jatuh ke sawah. Iya, sampai disuruh masuk ke tenda, tapi mobil itu penuh, masih ada padi di dalam. Karena jatuh ke sawah yang banyak padi-padi kecil itu. Jadi itu saya tidak pernah lupa, ketika melihat wajah beliau lah saya langsung teringat dengan musibah itu. Ya, alhamdulillah bisa mengisi ceramah di rumah beliau. Alhamdulillah. Semoga beliau diberikan keberkahan. Saya melihat beliau tidak berubah. Beberapa tahun lalu seperti itu. Insya Allah, mudah-mudahan selalu diberi kesehatan dan keberkahan. Beliau bisa menjalankan amanah yang dititipkan oleh Allah dan tidak pernah berubah. Insya Allah, mudah-mudahan diberikan keistiqomahan. Yang kami muliakan para alim, para masyayikh, para asatiz, ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, wabil khusus pewakaf masjid kita yang tercinta ini. Semoga keluarga beliau senantiasa mendapatkan keberkahan dari pahala yang terus mengalir. Karena harta yang dimiliki selamanya adalah ini yang telah diwakafkan. Jadi, iyatu waramparangnge okkoe bolata, yappunnai yaseng alewe, deni yappunnai. Karena itu baru titipan. Makanya ko mateki langsung pindah ke anak, disebut ahli waris. Jadi, iyatu otota, galutta, uang, emas, itu bukan milik kita. Itu baru amanah titipan Allah. Tapi ketika kita jadikan sebagai wakaf, sedekahkan, nappa itu yappunnai. Makanya, sininna tu waramparang okko lino, de' tu nibawa, kecuali wakkapekengngi atau kita gunakan. Nappa itu yappunnai. Jadi, mega tu tau sitongenna, megami amanana, tapi de' nasiaga waramparanna. De' nasiaga harta miliknya, nasaba nasalaiwi okko lino. Nah, makanya sebelum tasalai, usahakan ada yang kita bawa ke yaumil akhir. Iya pe ko de' tulle bangun siddi masigi, de' gaga tana tawakkapekeng, maka carilah bagaimana caranya kita punya jalan untuk berwakaf. Kega yaseng? Mega. Apalagi sekarang. Cuma saya ko makkokko apa e, wakaf yang harus dipikirkan. Jadi engka wakaf tu dipikiriki. Makkeda iya ko upigau iye, dena nasiaga palanna. Termasuk itu apa? Kayak biasa memasukkan Al-Quran di masjid, jarang tau baca Quran. Lebih banyak menggunakan HP. Itu sekarang agak berat. Kecuali iyaro Korangnge tawakkapakeng okko pondok pesantren, napake nanae makkapala, itu yang banyak pahalanya. Iya. Jadi, tapikkiriki toi, makkeda kega wedding wakkapa, bisa lebih banyak manfaatnya. Nasaba iyatu wakkape, engka memang mo pahalana ko bunge wakkapakeng. Tapi iyaro yakkelorie, bagaimana supaya berlanjut terus. Nah, tuli mannennungeng. Mau mateki, ilolongetto. Itu kuncinya. Makanya, ya kokku itu haddesae, sumur bor itu adalah wakaf, mengalirkan air. De' nakkeda Nabitta sumur bor, makkedami mengalirkan air. Ya biasa bujung, ya makkokkoe sumur bor. Iya. Nasaba napake te majjenne, lolongenni appalang, jenne'na napake mangaji, lolongeng siki appalang. Jenne'na napake massempajang, lolongeng siki appalang. Napake massikkiri, lolongeng siki appalang. Apalagi ko ninungi tauwe, napake mannasu, kemudian dia makan itu sampai 40 hari, 40 malam, itu tidak habis di dalam perut. Iyanatu tau tuli mallolongeng appalang mannennungeng. Neko cicemmi yakkibua sumur bor e, sampai kiamat itu akan dipakai. Iya, makanya kongka masigi melo mabbor na engka dita, usahakan bisa ikut andil. Iya, supaya engka pella talolongeng. Mannennungeng iya tu. Apa itu waramparang salaie nala manammo tauwe. Aja takkeda waramparang, namo beneta nala to tauwe ko mate. Lakkaitta idi makkunraie nala tauwe ko mateki. Pasti. Karena tidak ada yang kita miliki. Semua kita akan tinggalkan. Makanya usahakan. Ko poda memengngi. Masagi de nabbaine lakkai takko mate. Tuoki lagi namele mabbene apalagi ko mate. Iya. Sama semua. Itu kuncinya. Makanya de tu diri yappunnai. Makanya pakkegunai anu natitip e Puang Allah Ta'ala. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang ditinggalkan? Tidak meninggalkan warisan apapun. Engka waju bessinna Nabitta, namo iyaro napakkatenniangeng to. Tergadai ke orang Yahudi. Nasaba melliwi gandum Nabitta, na de nagenna dina. Karena uangnya tidak cukup, maka baju besinya dia gadaikan. Itu. Saking sederhananya Rasulullah. Iya. Tidak meninggalkan warisan. Tapi kepesanna Nabitta, "Saya tidak meninggalkan warisan kepada umatku, kecuali ada satu surah di dalam Al-Quran. Siapa yang membaca surah ini," kata Nabi, "maka dia tidak akan fakir selamanya." Itu Suratul Waqiah. Iya. Jadi, iya memang to tu Suratul Waqiah, nappaseng-paseng memang to tu Nabitta. Nigi-nigi bacai naseng Nabitta, diistiqamahkan. De napakkere tu laleng atutungenna. Anak-anaknya pun akan terjaga. Jadi, magampang moje tu sitongenna asennangeng linoe. Iya. Kalau mau ketenangan, harta cukup, insya Allah. Iya, bannaro taamalkan. Jangan tinggalkan itu. Nasaba tennia je tu eganna waramparang na yaseng te sogi. Tapi kega tau masagenae pappeneddinna. Apa maega, maega tu tau, ye, banyak orang itu, Pak Bu, banyak hartanya, tapi merasa kekurangan. Iyanatu ampai mega tau korupsi. Sebab de nameganna. Tapi yakko merasa cukup i tauwe, maderri makkedaki, de to nasiaga, biasa-biasa, tapi dia merasa cukup. De nengka nale anu makaleleangngi. Ini yang banyak sebenarnya. Ya, iyaro maderri katu makkeda, iyaro pejabat e korupsi, meji suruh baca Waqiah. Iya. Iya, mai suruh baca Waqiah supaya genna'i pappeneddinna, nasaba iya mettoro pappeneddingnge de namegenna. Na iya ko pappeneddingnge de namegenna, makko mani batena makkuraga supaya wedding napasipulung, tapi ketika merasa cukup, insya Allah. Iya. Jaji tennia paddoangeng bawang. Ini Suratul Waqiah bisa diamalkan. Makanya anak-anak kita, saya di pesantren, Pak Bu, terus terang, saya wajibkan anak membaca itu setiap hari. Iya. Nasaba namona nae, ko mapesantrengi, ko toli marasa kekurangangi, de na paja mabbalanca, de na paja minreng. Iya, bahkan melo malai dina sibawanna, mencuri uang orang. Magai, nasaba toli merasa kekurangan, tapi ketika dia merasa cukup, insya Allah tidak. Iya. Iya tona tu tau merasa cukup e, tau sukkuru na iya tu. Na tau napuji Puang Allah Ta'ala. Jadi itu tau sukkuru e, itambai ya dalle'na. Tania dalle warampara bawang, tapi rezeki ketenangan. Iya, pappedalle kaminang maraja itu narekko anak-anak kita taat. Ita mopi keluarga kemudian tersenyum, makan bersama. Pak, iya makurani makokoe, makan bersama makurani tau. Yasengnge makan bersama, napatudang anakna, napatudang apona, anak istri, kemudian dia makan bersama, makurani. Pak, iya makokoe mega, anakna manre ko olona televisie, lakkaina manre ko kaderae, engka benena ko dapurengnge. Padahal ini satu rumah. Maka keberkahan itu jauh. Iya. Tullega parewa pada biasa tomatoatta rioloro. Ko melo i manre nolli maneng appona sipulung. Kemudian kita, dia makan bersama. Saya masih ingat orang tua saya. Iya. Ini memulai hilang. Kalalo tau matoa kasi masessa gara-gara anakna magai. Natimpu anakna, massapeda anakna, napanre toi. Pak nasa de nanre ko de naccule. Iya tu pabbunu tau iya tu. Iyanatu makkunrai macca miming mana tapi de nisseng mappiara anak. Iya, jangan. Latih anak-anak kita supaya dia bisa beradab. Iya tu adabna yasengnge manre luar biasa. Tau panritae nappagurungeng, ajjenne ko na nappa manre. Kecuali yang bagi wanita haid. Supaya makanan yang kau makan itu berkah. Bahkan pakai pakaian yang bagus, ko meko manrena. Aja mepi manrena, penaludu wajujunna. Iya. Pakai pakaian yang bagus, itu adab makanan. Kemudian berdoa, nasaba degaga tu anre de nasikkiri. Iya ko makanjai paddoangemmu, kau beradab, kemudian berwudu. Iya ko tama iya tu anrewe ku laleng watakkalemu, kemudian bercampur dengan darah, ditarik ke otak, maka otakmu akan mudah menerima ilmu. Turun ke jantung, maka kalbumu bisa khusyuk dalam sholat. Itu pengaruh. Iya. Makanya itu anrewe mappengaruh ladde tu ko sempajangnge. Mappengaruh tu okko kecerdasanna anak. Makanya Nabitta sangat menjaga makanan halal, apalagi penuntut ilmu, apalagi pakkapala Korang. Hati-hati. Yana pura manre anu makalelleang, wae bahaya. Saya itu, Pak, Bu, tadi saya sampaikan ceramah maghrib itu bahwa saya betul-betul hati-hati itu dalam segi makanan. Walaupun itu saya tidak jamin. Depa ujamin makkeda salama. Kadangkala saya itu ndak berani makan di tempat tertentu. Magai? Nasaba mega kasi makkunrai de nengka nagguru fikih. Apalagi iyatu makkunrai mannasu ko bottingnge, jarang belajar fikih. Iya. Ka mega. Sering kita kan kalau ke pesta, daging, nabissai, napatama ko katuangnge, nappa napatama wae dia cuci, kemudian dia tumpahkan airnya, masih ada air di dalam tersisa, dan itu masih warna darah, kemudian dia campur dengan bumbu, maka semua daging ini menjadi najis. Itu karena ndak belajar fikih. Melli manu ayam potong, nappai paggerena de memang na makanja. Pak nagere na getta bami panina narekko ulunna menre. Aga nabaca, 30 sebbu ko iya tu. Iya. Iya. Apa mattangangi maggere na balu. Kettenni pannina, nagetteng uluna mere, nalokkongi, nappa mala piso, ko tau makkutana siaga, nasa 30 sebbu. Yang pertama itu 50 sebbu. Itu tidak membaca basmalah. Makanya ko loki ko pabbolu ayam potongnge, tausahakan idi nagere. Cukup baca bismillahi Allahu Akbar atau bismillahi billahi Allahu Akbar. Aroane makkunrai wedding maneng maggere. Apalagi ko manu marippe. Cuma makanja mi tu naseng gurutta ko to majjenne jolo nappa maggere. Cuma idi biasa mega manu e najenneki nappa lena de najjenne. Ya kan? Kemudian aja ni baca bismillahirrahmanirrahim, aja ni ripake maggere. Nasaba de nawedding ipake Rahman Rahim na Puang Allah Ta'ala mabbunu. Itu ampai surah di dalam Al-Quran ada satu yang tidak ada basmalah. Karena surah itu membicarakan tentang peperangan dan pembunuhan. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya jaja takkeda bismillahirrahmanirrahim nappa tagere. Kada wani bismillahi Allahu Akbar atau bismillahi billahi Allahu Akbar. Maponco ladde mi. Iya, ko engka manu taja natabawangi Pu Imang. Jadi banna gere. Namo bembe ya tomi tu baca. Namo saping, ya tomi tu baca. Ko igere semua, bismillahi Allahu Akbar. Cuma ko bembe, tatajengi ko tamai nappase'na nappa tagere. Jadi napasnya masuk langsung tagere. Iya ko tamamui nappase'na nappa tagere, de nabbau tu. Iya, ko massui nappase'na tagere, pasti mabbau. Nah, iya. Itu kuncinya. Jadi, ko tau maggere bembe itu, ko purai baca itu, ite wettanna bembe. Ko lari menre berarti masuk napasnya, tagere. Ya, ko noi wettanna berarti keluar. Nah, kapan keluar napasna nappa tagere, mabbau tu dagingna. Tapi ya ko tama, insya Allah tidak bau. Itu kuncinya. Jadi, simpel itu. Iya. Makanya ada ulama itu mengikuti napasnya. Iya, paseccorengi napasnya. Iya, itu sama. Kemudian, upasengi onna makkeda hati-hati, nasaba mage, melliki ayam potong. Itillau bola, nappai bissai, okko katongi. Kemudian ditumpahkan airnya. Kadang engka mopa wae monro ko ri laleng. Masih ada warna darah, dimasukkanlah bumbu. Kemudian kita goreng, maka semua makanan ini menjadi najis. Dan itu haram hukumnya. Makkeda pekko carana pale supaya aman? Iyaro ko daging ayam ibissai, aja nokko katuangnge tabissai. Tapi bisa juga diketonge baskom, tapatamai okko saringangnge ko purai. Biarkan airnya turun langsung ke bawah. Iya konnoni waena, nappa tala dagingnge tapalette'i, nappa tataripa bumbu. Itu baru bisa aman. Makkunrai bahaya. Karena itu yang melaksanakan. Dena mungkin lakkaita kapang lo mabbissa manu. Ya kan? Iya, jama-jamatta iyaro. Depi gaga pallonrie. Ketika ada najis di situ kemudian dimasukkan, baru kasih sabun, nappai patamai wae, kemudian dilonri, semua pakaian itu menjadi mutanajis dan itu tidak boleh dipakai sholat. Itu bahaya, Pak. Makanya hati-hati massuro laundry pakai sempajatta. Ko ya pallonri de nissengngi pikkie, bahaya. Iya. Mesti upodangi ya, Pak. Nasaba ko de naipahang ya bahaya. Ini bicara agama. Iya. Depi gaga ro nak makkeda loka bottingnge jarang manre magai. Nasaba rata-rata ibu-ibu e ko Sidrap de to nakko ko Wajo kapang. Iya ko lai mabbalanca makkedami catakmu jolo. Biasa kan? Ko memang pabbotting nasa catak bani jolo. Iye, nacatak, nacatak, nacatak. De, itu bukan utang. Karena tidak ada akadnya. Mestinya tasuroi catakengngi dengan harganya. Nappa takkibuara perjanjian. Tanggala sekopi uwajai. Itu baru utang. Iyako makkedami catakmui jolo manrasaki. Ako mateki. Ini yang bahaya. Dan itu bukan utang karena tidak ada akadnya. Ini bahayana. Iya. Makanya mega je tau de napahang, Pak. Naseng iyaro sabungnge itu mensucikan, padahal tidak. Sabun itu tidak mensucikan, hanya membersihkan. Sisala ya. Makanya ko diujunnuki aja tassabung. Aja tapake sabung, aja tapake sampo ko diujunnuki. Karena kapan mandi junub kemudian pakai ki sabung, itu bahaya. Jadi carana mandi junub ki, aja tapake sabung. Selesaipi mandi junub, nappaki pake sabung. Sibawa sampo, karena sampo sibawa sabung membersihkan. Kalau mandi junub itu untuk mensucikan. Sisala ya. Jadi ajjenneki jolo, pada ko to memang sempajang, ya ko aroane makanja, ko de nabissai ajena. Ko majjenne untuk mandi junub, hanya kepalanya sampai telinga, jangan cuci kaki. Itu paling bagus. Untuk laki-laki, kalau perempuan sempurna wudunya. Kemudian, tapi engka syaratna ko de tabissai ajeta ko majjenneki, jangan diangkat ketika mandi. Itu menempel di lantai. Selesaiki matu cemme, nappa tabolo ajeta, itu masih bersambung. Jadi mandi junub terikat dalam wudu. Aga gunana? Makkedai Pangulutta Sayyidina Ali, kalau ada orang mandi junub tidak menyempurnakan wudunya, maka laki-laki itu tidak akan kena lemah syahwat. Itu hikmahnya. Nah, makanya itu mandi junub e dua hadisana. Ada yang mencuci berwudu sempurna, engka to de menyisakan tidak mencuci kaki. Itu untuk laki-laki sebenarnya. Yang sempurna itu untuk perempuan. Puraki majjenne sempurna, alaki wae, kemudian usapkan ke kepala dan menggunakan tangan kiri, itu sunnah supaya de nakennaki peddi ulu. Kemudian siram bagian kanan tiga kali, bagian kiri tiga kali, kemudian seluruh badan. Aja tassabung, aja tassampo. Siram, kemudian gosok semua pakai tangan. Sampai basah semua. Ko marica manenni, berarti mandi junubnya sudah selesai. Nappaki mala sabung sibawa sampo. Nasaba kapang engka mopa uluatta de namarica, langsungi mala sampo, kemudian engka mopa tubutta de nakennai wae, kemudian pakai sabun, maka tidak sah mandi junubnya. Karena sabun tidak mensucikan, dia cuma membersihkan. Tapahanni? Itu yang paling gampang. Iya. Jadi ko meloki aman begitu. Apa imonri mani tu sabungnge, Pak, siba sampoe, degaga wettunna Nabitta. Tau matoatta riolo lagi dega sampo na makkedami mallangi, to? Iya, samallangi, daun-daun nala siba ura-ura nappa naleng lemo nappa nagosokang, itu mallangi asenna. Iya, imonri mani tu nangka Lifebuoy, Sunsilk, imonri mani itu. Iya. Nah, itu kuncinya. Makanya saya wasiatkan hati-hati ki. Nasaba magai pengaruh mana tu. Makanya Rasulullah itu mengajarkan kita hati-hati betul. Apa ero Nabitta luar biasa, Pak, Bu. Mulai dari pakaian, muji tu pakaian. Iya mi ko mabbicara tareka ni, tapi bahaya tu. Nasaba yase itu kehati-hatian nako tareka, iya ko pikki hanya yang nampak. Benda, baunya, warna. Iya nataddenna itu selesai. Tapi iya ko tareka de, pada mi itu, "La yamassuhu illal mutatahharun." Jangan engkau menyentuh Al-Quran kecuali dalam keadaan suci. Iya ko pikki, makkedai dalam keadaan ada wudu. Kajenne. Iya ko tarekah tidak. Yang dimaksud bersih itu ketika hatimu bersih. Iya. Itu berat. Engkana tu lebih longgar, aga. Namo de gajenne, yang penting sellengi. Karena Islam itu suci. Nah, jadi makkeda namo de gajenne wedding to, jadi engka longgar tu ko pikki itu tafsir. Iya makko memang itu tafsir e. Iya ko magguruki tafsir maddupa-rupa tu. Iya mi ko tareka, de, namo pura ko majjenne, ko de namapaccing atimmu, jangan kau sentuh. Wah, itu berat itu. Makanya gitu. Jadi memang ko agamae ko itafsirkan. Makanya namo tu koro anunna Nabitta tu mega to. Nabi dilahirkan pada 12 Rabiul Awal. Lahirnya di waktu fajar, subuh. Tapi Nabi wafat juga 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan tanggal 8 Juni. Nabi itu wafat di waktu duha. Jadi, jajiwi waktu subuh, kemudian meninggal di waktu duha. Itu Nabitta. Kenapa 12? Magi na 12 Rabiul Awal? Ada ulama mengatakan mengaitkan angka La ilaha illallah itu hurufnya 12. Muhammadur Rasulullah juga 12. Iya. Jadi la ilaha illallah 12 hurufna. Itu sama dengan jumlah tanggal kelahiran Rasulullah. Muhammadur Rasulullah juga 12. Iya, ko ipasitamba iya tu, 12 tambah 12 itu 24. Itu sesuai dengan jumlah jam dalam sehari semalam, 24 jam. Maka sitongenna diajarkan, jangan pernah lidahmu terlepas dari zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah selama 24 jam. 12 itu juga bisa ditarik ke bulan selama 12 bulan. Nah, dalam 1 tahun. Jadi, ero kelahiranna Nabitta luar biasa, Bapak Ibu. Iyatu Nabitta mabiccu itampu mopi namate ambo'na. Mabiccu mopi namate indo'na. Lette lokko nenena, 2 taummi, mate topa nenena. Iya ko idi kapang ko engka ana' makkoro, nappai tampu namate ambo'na, de'na siaga ettana jajinna namate indo'na, nenena parakai mate topa nenena, makkedaki kapang, tau aga iye? Iya. Le makkedaki ana' patula-tula iye. Maneng ka tau iya maneng nonroi mate maneng. Kenapa? Itu karena Allah menginginkan nabi dididik bukan dari manusia, tapi Allah sendiri yang mendidiknya. Iya. 2 taung mi okko nenena, magai. Makko mi matti ko nene maddidik tu maderri de' namadeceng. Iya. Nangkappo monro ko nenena betta tu. Biasa. Iya, iya to. Apa iya nenewe tuli naturu appona. Memang HP nale HP. Onro tona jilo ni matanna nappai kelas 1 SD. Iya. Nappai kelas 4 SD padani botolo e kacamatana. Magai nene iyaro. Iya. Tapi de' to ko Wajo di. Maega? Banyak. Iya. Wedding ga de' ni pa HP anak-anak? Bisa. Iya. Saya di pondok pesantren itu tuh anak-anak tidak boleh pegang HP. De'ga wedding bawa HP. Upodangi tomatoanna. Iya ko rewe' nanae, nulle tu mewa setangnge ko pondoke. Iya ko nana ko pesantrengnge, insya Allah nulle mewa setangnge. Tapi iya ko lai bolata, rewe' ko liburi, aja lalo talingi setang anakta. Maka lagi biasa setang, iya tu HP we. Setang loppo iya tu. Iya, pa engka maneng setangnge ko tilaleng. Iya, tacoba ni gare bukai. Iya, engka maneng. Makanya itu hati-hati ki. Maderri lalo ka ya makkeda iya ni je kapang nasa Nabitta Dajjal. HP we to? Apa iyaro ka ko Dajjal satu matanya. Nah, iyaro HP kan berpusat orang ke situ. Kadang engka tamu ko bola mabbicara ki 5 menne, ya pura ma-HP ni. Mammekko maneng meni pada mammekko de'ga sijampangeng. Iya. Tidak memuliakan tamu. Coba gare. Situdangeng te tapi de' nasisseng. Nasaba pada naurusu HP-na. Gare. Anak orang tua de'ga komunikasi. De'gaga. Anakna ma-HP, ma-game. Bapakna ma-YouTube, indona ma-Facebook. Coba gare, adakah komunikasi? Magi anak-anak na magampang lemmu nyawana loko tomatoanna karena sudah tidak ada ikatan emosional. De' nengka nasipabbicara. Suami istri makkoto, de' nasiattekang. Iya, apalagi arone tu ko de' nulle fokus itu dua hal, ya makkunrai nulle mo. Yaitu ampai pupil matanna makkunrai lebar. Sehingga dia bisa melihat ke depan makkita tolo benre. Itu kelebihanna makkunrai. Makanya tu makkunrai namo de' nakedo ulunna nita tokkoro. Iya. Iyarone na de' na fokus, de' nulle. Iya. Memang begitu. Karena dikasih pupil mata yang lebar sehingga dia bisa melihat pekerjaannya, melihat anak-anaknya main. Iyarone de' na cocok. Ya tasuro monrongi anakta na laptop, metto pi ulunna anakna nappa kada buangi. Memang ma-HP namo tagore de' to nangkalingai. Kenapa? Karena fokus. Ide na mega tu pikiranna rone maccenne-cenne de. Makkunrai mi tu bu maccenne-cenne pikiranna. Naingerra tanggal lahirna, naingerra wettu nasiruntu lakkainna, naingerra maneng itu. Tanggal lahirna anakna koroane de gaga iya. Tanaini gare tanggal asyakna la jaji anakta pammulangi tana de nisseng. Iya. Nasaba iyaro makkunraie malampe i paringngeranna. Iya, iyaro anewe mabela i paringngeranna, pikiran ke depan. Iya ku itane rone aga targetmu, napodangi tu makko, makko, makko. Begitu. Iya ku makkunraie, tanggal berapa kita ketemu? Iya. Surat pertama datang. Iya. De naga ningerangi tu. Iya. Itu kuncinya. Makanya jangan menyiksa suami meminta mengingat semua. Ulang tahunku sayang, masa gini ngerang? Tidak, karena memang laki-laki memikirkan hal lain. Makkiro. Tapi bisakah dalam rumah tangga? Aja na tuli pa HP tu, we. Matikan HP jam 8 malam sampai jam 10, supaya ada komunikasi anak dengan keluarga. Iya. Tegare anak, kadang kena bicara. Paling makkeda, mekal masih sekolah, jakano, anak-anak. Iya, miro? Tidak ada. Inilah membuat anak kadang tidak mau taat ke orang tuanya. Iya. Iyaro Nabitta luar biasa, Pak. Saya itu sering menyampaikan. Iya, Pak Bu, terus terang. Biasa dalam satu bulan saya nginap 3 hari di rumah. Ya, lalu ko maulid makkoe, Saya tanggal 26 mulai tinggalkan Sidrap. Itu nanti saya kembali tanggal 28 bulan 9. Maderri tappa 40 essona. Anak saya, saya tinggalkan. Tapi, kongkaka, saya selalu mengatakan, "Jangan makan kalau tidak sama." Iya, sibawaki manrena. Kenapa? Supaya anak itu ingat, waktu bapak saya masih hidup pernah makan bersama. Kesempatan. Iya. Kadang idi maccenneki, sibukki, loni mabbalu, rewe pole mabbalu. Padahal de gaga. Jangan menyiksa diri. Iyatu dalle e tasappai. De to sina cocok de to massappa dalle. Nasaba turu pusae massappa dalle, ampunan dosa. Itu pahala besar. Dan mencari nafkah untuk keluarga itu adalah jihad, kata Nabi. Iya. Napoji Puang Allah Ta'ala tau sibue sappa waramparang, tapi aja tallupai agamata, aja tallupai keluargata. Jangan sampai mabbaluki, mau de pernah masih nalo pasar, pettappi dappang karewa, de nengka nasiruntu anakna. Iya. Gangka 30-40 taung mabbalu, mappasipulung di, gangka 300 juta, sisenna 400 juta, sisenna mato nakenna lasa. Kanker, cappu matina dottorokeng. Coba kira. Itu kuncinya. Makanya hidup, makkedaka tu ya, napattentu Puang Allah Ta'ala dalle. Engka topa malaika isuro bage. De namuki salah bage to. Iya. De nengka nasala alama itu malaikat. Iya, ko tim sukses maderri salah alama. Dari de nak bagian maneng, iya ko malaikat de, iya aja tamaselang. Itu ga tim sukses aku, Ustaz. Iya, Pak, eko anggota dewan na de ga tim sukses na maraji pakala. Iya, itu. Kenapa? Nasaba memang masyarakat terlatih dengan itu. Wedding gero sappaki tau pada gurutta e, pada alena anggota dewata. Sappa iyaro memang yang bisa membela masyarakat. Iya. Nah, idi matoje tu nonroi masalah pemimpin. Magi nasaba iya ko diwajaki nappa mappile, tetap masola pemimpin nasaba pelukki masyarakat. Tania pemimpin e jolo pokok iya tu tau pilengi masalah. Iya ko nisseng memang ni masalah napile idi memang to tu patame ale neraka. Kan makkiro. Ini yang harus hati-hati ki. Kemudian, iyaro Nabitta na makkedaka istimewa, mulai dari tanggal lahirnya sampai kalimat-kalimat tertentu. Bahkan Nabitta, Bapak Ibu, biasa utanai gurutta, Kak, magiro Nabitta umur 5 tahun naipue arona. Kemudian diambil jantungnya itu. Jadi, kedua itu Nabitta laipue arona. Wettunna melo mammeraja, sibawa ketika dia masih umur 5 tahun. Makkedai penjelasanna tau panritae, ini mungkin banyak versi, tapi yang mursyid kami mengatakan, itu dibelah dadanya karena memang diisi nur lebih awal. Ijagai memenni. Ipaccingi memenni Nabitta. Yang kedua, iyaro Nabitta sininna alangnge dia rahmati. Maka dibelah dadanya, dikeluarkan iblis. Rahmatnya Nabi ke iblis. Itu dikeluarkan. Jaji engkai passu okko arona Nabitta. Apa? Rahmatnya Nabi ke iblis. Apa iya ku ibellisi namasei to Nabitta, maka salama di napassalama. Tapi dikeluarkan sehingga iblis itu laknatullah. Iya. Apa iyaro Nabitta rahmatan lil alamin, sininna alangnge namasei maneng, termasuk manusia yang namasei maneng, tapi laipassu ibellisi. Ada ulama mengatakan tidak, Nabi itu ditambah hikmah. Nah, iyatona tu ampai Nabitta biasa waccara mappa makkeda, sininna iyaro naalamie Nabitta, kadang itu dibalik. Makkedaki iyaro Nabitta ko mallalengngi engka ellung menutupi Rasulullah. Iya ko pattareka makkeda tenniaji Nabitta tu natutupi awan. Sebenarnya matahari itu yang dijaga. Nasaba kapang cahayana Nabitta sitembus siba cahayana matanna essoe, maka matahari akan hancur. Karena matahari dari Nur Muhammad. Ketika Nur Muhammad ketemu dari asalnya, maka pasti hancur iro bendaero. Maka Rasulullah ketika berjalan itu ditutupi awan karena matahari yang dijaga supaya tidak hancur. Jadi itu kemuliaanna Nabitta itu. Pada Nabitta lao baui Hajar Aswad, sebenarnya tania Hajar Aswad yang mulia itu nibau. Tania. Itu kan batu dari surga. Yang awalnya putih kan, tapi lama kelamaan menjadi hitam nasaba naresonansi dosa manusia yang menciumnya. Jadi itu mancaji mabolong. Tapi itu dicium oleh Nabi. Iya ko menurut simbol penjelasan, makkeda iyaro yempai ibau Hajar Aswad, nasaba passelle limanna Puang Allah Ta'ala ko lino. Ko pikki, makkeda iyaro Hajar Aswad, iya ko ibaui, pappada narekko limanna Puang Allah Ta'ala ibau secara hakikat. Nah, makanya orang berlomba-lomba menciumnya. Tapi iyaro Hajar Aswad, seandainya de nengka nabaui Nabitta, de gaga tau baui iyaro. Ndak ada. Iya. Bikene wettunna mattawafa Nabitta de naleppa baui Hajar Aswad, maka tidak ada jamaah haji dan umrah yang mencium Hajar Aswad. Tapi nasaba nabaui Nabitta, maka semua orang mau menciumnya. Aga bettuanganna? Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Iya. Tennia Hajar Aswad yang pokokna Nabitta. Makanya itu jamaah haji, jamaah umrah, kenapa ke Madinah? Di Madinah kan tidak ada prosesi umrah kan? Degaga. Haji di Madinah juga tidak ada. Kayak ko umrah, tawaf, sa'i, tahallul. Itu selesai umrah. Kenapa ke Madinah? Itu bukan ke Masjid Nabawi, tapi menziarahi Rasulullah. Prosesi haji juga tidak ada di Madinah. Yang ada di Mekah, di Arafah, di Mina. Itu yang prosesi haji. Kenapa kita ke Madinah yang melaksanakan haji? Karena menziarahi Rasulullah. Makanya ini jamaah umrah, ya ko poleki Wajo, nah langsung pesawatnya ke Madinah, salawat tabaca ko lalengnge. Salawa'ki matteru, bere sellengi Nabitta dalam perjalanan. Lettuki matu ko Madinah, ambil sholat sunnah hajat dua rakaat, takiringengi jo bere selleng Nabitta, nappaki massalawa lokko Nabitta. Makanya to pandita minimal sisebbu. Iya ko sibettuni musedding pappeneddimmu siba Nabitta, nurnya sudah masuk, siaraini. Iya kokkono yolona kiburu'na Nabitta, aga ipau? Tillaui, "Ya Rasulullah, saya mohon kepadamu, mohonkan ampun saya di hadapan Allah terhadap segala dosa-dosa." Iyaro tapodangi, iya ko meki mabbicara ogi, abbicara ogiki, "Ya Rasulullah, millau tulunga, tillau addampengenga ki olona Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosaku." Karena magai Puang Allah Ta'ala makkeda, "Jika engkau Muhammad yang memintakan ampun umatmu, fastaghfir lahum, pasti waddampeng." Itu kuncinya. Jaji aja talo lisu bawang lo umrah, de talokko Nabitta, minta supaya diampuni dosa, minta kepada Allah. Nabitta tasuro, iya ku idi langsung mungkin berat. Karena yang kita itu bertawassul kepada Nabi. Kan iya metto ribaca to, "Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah." Kan ibaca ro. Kami bertawassul bi bismillah, baru wa bil hadi Rasulillah. Kan itu dibaca. Kalau salawat badar itu kan dibaca itu. Itu tawassul. Nabitta tasuro. Alena pamillau addampengeng yokki olona Puang Allah Ta'ala. Sininna dosa-dosata. Iya matu ko laoni Makkah, sikkiri ipake istighfar. Nah. Jadi ko laowi Madinah, salawat. Ya ko laowi Makkah, istighfar. Jadi itu kuncinya. Makanya makkeda mega je Pak Ustaz ta lao menre umrah passobis. Menre umrah assele sabu-sabu. Na de' tajeni calla Ustaz e. Engka miro madising mati jokka madising mati rewa, bakka pede mega mi balancana. Iye, jolo-jolo ya tapakanjaki. Engka tu tau lao yolli, engka to tu tau lao mega mi agaganna. Yakko nolliki Puang Allah Ta'ala, biasa tu naujiki. Iya, biasa naujiki tu. Makanya ko lettuki okoro, illauwi. Assempajang sunna tobaki dua rakang, nappa tillau. Puang, taddampengengngi sininna tassalakku ya pura ujama. Nappa, Puang, tapalleppi-leppireng amala madecekku, Puang. Tapasukkurengnga, Puang, amalakku de' nasukku. Sininna deceng pura ujama, Puang, tatarima sukkurengnga. Loki mastor. Iya. Insyaallah. Nappaki makkada, Puang, iya ko engka mopa dosaku atassalakku de' wissengngi, tapi tangnga. Itu akan dinampakkan satu-satu. Iya. Iya ko laomi na de'ga paccoba tau de' memang toni olli iya tu. Akkedani labbaik Allahumma labbaik, la labbaik la, de'gaga mulli ko lokkoe. Itu yang bahaya. Iya. Jaji anu mapaccing ibawa lao, insyaallah. Iya. Pada ko engka anak bettana purani makere-kere mita ya jaji napigau. Iya, itu bahaya. Makanya makkedai Nabitta, nanti di akhir zaman orang memegang agama itu seperti memegang bara api. Iya, iyakkatenniwi marejjing, ilappessangngi marejjing to. Iyana mega makkokkoe. Agama seperti bara api. Iya. Napakkeguna meni bawang tauwe. Iyami napake agamae ko engka keinginanna. Iya nasalasai, nasalai toni. Iya. Iya ko maccale, yase'pi serubanna ustaz e. Iya. Ko engka keinginanna, bo, malo lisu. Tapi iya nasa terpilih, selesai. Itu yang bahaya. Hati-hati, tasappa iyaro tau de' na berubah, de' na musimang. Iya. Ini yang banyak. Apa idi tu nonroi, idi nonroi iyaro. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, aganna meta ciori. Mappammulai jokka-jokkana Nabitta, makkeda tu ko haddese ko Nabitta jokka pappada tau no e pole bulu-bulu e. Biasaki dari tempat tinggi kalau ada orang jalan. Berarti itu Nabitta ko jokkai tunduk. Menunduk itu sebagai tanda ketawaduan. Iyaro Nabitta. Jadi ko jokkai Nabitta, jadi iya ko jokkaki aja na to cenga. Oku. Biasaki runtu to jokka makkoro. Oh, manu limanna. Iya. Itu bahaya. Itu simbol kesombongan. Jadi Nabi itu kalau jalan tunduk. Iya. Kemudian Nabi itu tidak pernah balik. De' nengka nagiling Nabitta tu. Iya. Iya mi marejji accuri. De' nengka nagiling. Jadi Nabi itu tidak pernah balik begini. Kayak kita, balik begini tidak pernah. Jadi Nabi itu ketika dipanggil, maka Nabi itu berbalik bersama dengan tubuhnya. Iya, siaccorangi watakkalena. De' nengka nagiling makkoe. Maka dia berputar itu ketika menghadap ke seseorang. Makanya ayat Abbasa wa tawalla itu karena memang dia berhadapan dengan Ummi Maktum, tau buta, Nengka pemuka agama yang datang, Nabi memutar badannya menghadap ke situ. Kemudian Nabi ditegur. Iya. Nasaba memang Nabitta de nengka nagiling, menghadap mi. Ko majjello i Nabitta, tidak pernah pakai telunjuk, itu pakai ibu jari. Makanya kadang dia meletakkan jari telunjuknya itu di telapak tangan. Iya ko engka aga-aga napau, napenting, napakkoli gangka ketellu. Nah, itu Rasulullah. Nappa iyaro Nabitta, luar biasanya itu, kalau dia memakan sesuatu, saya ambil dulu, iya ko jokkai Nabitta, ko sibawai tau matanrewe, de namapance Nabitta. Itu hampir setara. Tapi iya ko tau mapance nasibawa jokka, juga sama tinggi. Iya. Iyo po tu idi ko tau mapance siwa jokka, bu, tallemme'ni ero tauwe. Sehingga orang itu bisa dihina, oh, tau mapancena. Karena dia matanre. Tapi Nabitta kalau dia jalan, selalu hampir sama tinggi. Itu supaya orang, tidak ada orang yang menghina orang yang bersama Rasulullah. Itu kemuliaannya. Kemudian Nabitta maladde najagai perasaanna sahabat. De nengka namasussa Nabitta, tidak pernah bermuka masam. Iya. Bayangkan engka mattengngangi manre Nabitta, Pak, ku ilaleng sigi dia makan sama sahabat, ketok bawangi daging unta. Pura massempajang mangaribi nanre, natakko engka sahabat mettu. Mattengngangi manre, napitumi sibawa iye. Manre nengka sahabat mettu. Iyaro sahabat e makkita manenni, niga naro? Nasappa, iyanaro nakkeda Nabitta, niga punna unta macommo? Kan unta nanre, niga engka untana macommo? Tappa matti ero, saya Rasulullah, ceritakan gare maga commo'na. Bu, naponi makko ya Rasulullah, badanna makko. Matana kai Nabitta, iya de na macommo itu. Kau maga macommo? Cerita maneng, nallupai ettue. Apa kene de napalesse i Nabitta iyaro, tuli massappa mopi niga mettu onna. Sisenna tama issae, mammula maseleng iya mettue. Nasawae, iya ko loka majjenne iya rissengengnga. De wajjenne, de nacocoka massempajang. Iya, aga naseng Nabitta, napodangngi sahabat. Purana manre, mettama issae, aga naseng Nabitta. Sininna purae manre daging unta, lao manekko majjenne. Termasuk pura mettu onna. Iya. Tapi batena Nabitta subbui sirina sahabatna, lettu iya essoewe, de gaga siddi mo tau panrita missengngi makkeda niga mettu. Itu caranya Rasulullah. Seandainya ketahuan pada waktu itu, maka ulama hadis itu bisa mengetahuinya sampai sekarang. Tapi Nabi menyembunyikan itu dan tidak ada yang tahu. Itulah Rasulullah. Yo, pokoknya idi tapa majjelloki, iya kapang. Itu caranya Rasulullah menjaga sahabatnya. Iya. Makanya itu ampai haddesae, engka tu dua. Makkeda siapa yang sudah makan daging unta, maka wajib berwudu. Nah, itu Imam Malik, pendapatnya Imam Malik. Iyana pura manre daging unta, batal i jenne'na. Mesti majjenne'i. Makkeda Imam Syafi'i, de. Nasaba biasa makkeda Aisyah, upanre daging unta Nabitta, de na najjenne' nalo massempajang. Cuma iyamiro haddesa nakatenni makkeda, de, makkeda Nabitta, niga puri iya pura manre daging unta, lao majjenne', berarti sure majjenne', rusak jenne'na tau pura manre daging unta. Makkeda nasappa ero sahabat e, napperuntukeng. Makkeda, oh, tau engkami tau mettu biasa koro, yampai makkeda Nabitta sininna pura manre daging unta, lao mana majjenne'. Tapi setelah hari-hari berikutnya, manre daging unta Nabitta de najjenne'. Itu karena hanya Nabi menutupi aib sahabatnya. Nah, itu kuncinya. Iyamitu, Pak, kongkanu disunnahkan. Narekko puraki manre agaga itunu, langsung dibakar dengan api. Tunu bale, sate, de narusak jenne, tapi disunnahkan berwudu. Iya. Jadi, pada itu ko to mappuasa, disunnahkan itu berbuka, jangan makan makanan yang sudah dibakar. Iya, aja ko to buka, na langsung anu pura itunu yanre. Iya, itu makruh hukumnya. Iyo pui di ko to mabuka tappa pelo, de natunu, ya nanre metti pinna. Itulah umatnya Rasulullah yang ada di Sulawesi Selatan ini. Ya kene nitaki Nabi takkan umatku ini. Tapi ya, Nabi melihat kita. Nurnya Rasulullah itu tembus. Di mana ada Rasulullah itu tidak butuh lampu. Ya kongkai nurna Nabitta, cahaya tidak dibutuhkan. Itu saking terangnya Rasulullah, nurnya. Makanya itu ampai ko to massalawa, ipahadere i Nabitta, nappa to massalawa. Ini ilmu hakikat. Meleburki, Pak Bu. Saya pelan-pelan di sini supaya kita bisa ambil hikmahnya. Meleburki. Iyanatu nakkeda tau panrita pahakikie, okko kui laleng cahayana Nabitta, tamaki ilaleng. Jadi tutup mata, kemudian kita melihat lautan nurnya Rasulullah, kemudian masuk ke situ. Tappa teddengngi aleta, tamapi okko laleng lautan nurna Muhammad, nappaki massalawa, sitembus itu lo laleng. Iye. Tapi ada ulama, kalau mursyid kami, mursyid kami memberitahu, iya ko tama ko ki laleng lautan nurna Muhammad, ada kalimat yang kita sebut, "Madad ya Rasulullah." Itu kalimat. Jadi, taitai iyaro cahayana Nabitta, taitai, melihat dengan mata batin, masuk ke dalam lautan nur, tatanrai motu. Kalau terbiasa dengan itu akan melihat. Iya tona tu naseng pattarekae, makkeda iya ko melo ko mate, iya matotu jemput ko matu. Aja muloko tania iyaro. Kau akan mengenali cahaya itu. Tasappani, aja dana ya tettanai. Upodanni jalurna, masing-masing cari. Akkaresoni, sappa iyaro. Iya. Itu kuncinya. Karena kalau kan engka tau panrita, dia natutui matanna, tapi dia bisa masuk ke situ. Ada orang yang nanti menutup mata, awal-awal mesti itutup mata. Awal-awal, tatutui matatta, kemudian lihat ada lautan nur. Tamaki okko ri laleng, melebur. Ya ko tamani okko ri laleng, kita sudah hilang. Yang ada hanya nurnya Muhammad. Pada saat itu langsung katakan, "Madad ya Rasulullah. Syafaatmu ya Rasulullah." Meki matinro, masuk ke dalam situ. Ya ko taddenni, sampaikan itu. "Madad ya Rasulullah." Itulah yang disebut bersama nurnya Rasulullah. Iya, ko de tulle malero, karena itu tingkatan yang paling tinggi. Turun sedikit, bagaimana? Tapatamai okkui lalenna arota, nappaki massalawa. Iya. Iya, ko de mau patulle iyaro, assalawa bawani. Assalawa bawani. Tapakanjaki bawani paringerrata nappaki massalawa. Iya. Tapi gai salawata. Nappa ko puraki massalawa, tillaui barakka'na salawa'e. Bisa kita, makanya itu ampai ko puraki millau doang, biasa kan ditutup dengan Fatihah kan? Tutup Fatihah. Itu dihisap. Imaui. Nappa itare, kemudian kita usapkan ke badan. Itu mandi dengan ayat. Iya matotu naanjurkan Nabitta ko meloki matinro, Pak Bu, ibaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, kemudian dihembuskan ke telapak tangan, kemudian diusapkan ke badan. Magai, itu disebut dengan mandi ayat. Iya. Iya matotu ipake ko anak-anak, ko anak biccu. Terri, iya matotu ipake. Itu menjaga. Iya. Itu mandi. Ya miko de, Pak, itu jinge kan makkoro. Bisa mengganggu kita karena mungkin di tempat tidur. Itu ampe konro atinro isuroki sampa iko to melo matinro. Iya. Iyatu makanja ko to majjenne, tapi namo puraki majjenne, ko engka jingo ko tonro atinro nappaki liu, pasti areddasengngi, ketindisan namanya. Makkeda maji bacana ayat kursi de ulle marigaga, memang nasaba iko tenrei jingnge. Ini salarie. Karena kita tekan, baru dia rangkul kita. Makanya ndak bisa bergerak. Iya kene yase cocok nih. Tapi karena dia di bawah kita, iyanatu ampai nasuroki Nabitta mengkibaskan kain di tempat tidur, ko to melo matinro, atau malaki passering. Kemudian baca taus. Nah, iyami ko naganggu mopi, nasaba engka jingo ko tilaleng monro, itu dibacakan ayat kursi. Ya ki baca ayat kursi na de mopa na melo madde, pa engka to tu ji, madde jolo na perewa. Nah, yang paling aman itu niga tau paling nitau iblis. Jinge. Selain Rasulullah. Siapa? Umar. Itu yang paling ditakuti. Sampai-sampai makkeda Nabitta, ya ko purai mola laleng Umar, de na barani jinge molai. Coba. Ya ini baca ni ayat kursi yang kamu pi monro. Umar itu paling ditakuti. Makanya, ya ko matinro ki, meki matinro, ada yang mengajarkan dikasih masuk di langit-langit. Nappa yoki ko watakkale, Umar bin Al-Khattab tidak akan diganggu jin itu sampai pagi. Insya Allah. Saya sering pakai itu, Pak. Ya, ko biasa ko pole ka massiara kuburu, tengah benni menjelang subuh baru pulang. Biasa. Iya. Terus terang, Pak, saya sering ziarah, tapi kadang bukan di ini, kadang di Jawa, kadang di sini. Ziarah kubur. Karena menziarahi makam para wali itu penting. Ya, ko dena to siruntu waktu tatuo, waktu natuo, maka kita datangi ketika dia wafat. Maka itu, mereka itu hidup sebenarnya. Gurutta Kiai Haji Asad, di sini ada makam yang sangat istimewa. Sampai Gus Dur pernah datang. Nggih. Syekh Jamaluddin Al-Akbar Al-Husaini. Itu masih urutan ke-12 kayaknya dari Rasulullah. Orang Jawa itu kalau datang ke situ, Pak, jalan mundur. Iya metto tu di Ogi e, dena to manu ladde ko kiburu e. Ya ko Kalimantan, Jawa itu luar biasa. Kalau makam-makam kayak Gurutta Kiai Asad itu, natarini ke puka ridi itu. Yo widi de. Iya. Mereka itu karena memuliakan sama dengan hidupnya. Iya. Tapi bukan menyembah, tidak, mendoakan. Makanya kalau ki siareki buruna Syekh Jamaluddin Al-Akbar, kita doakan, napaki millau doang. Eh, Puang, talenga kasi barakka, talengi barakka anak-anak dan keturunanku. Ya kongka santritta, talengi barakka anak-anak keturunanku dan para santri-santriku sebagaimana berkah yang kau berikan kepada ulama ini. Ah, iyanaro yaseng tawassul. Anak-anak As'adiyah, ko loki siareki burukna gurutta Kiai Haji As'ad, doakan baru minta, eh Puang, talenga barakka, pada barakka engkai talengi gurutta Kiai As'ad. Itu yang diminta. Itu kuncinya. Jadi aja to lo bang masyarakat kuburu nappai bolo, purai bolo, tauwe misuro millau doang. Engka lalo to lo mabbolo, Pak, deni senggalaki kami na bolo na jappo ka bamani nase iya maneng. Ai, tau masyarakat kunru iya tu. Iya, ada begitu. Dena nissai nasa kendo ji kuburu nenemu nasa desa jagara kendo kejiro sa di besa deni sakara kendo nasa abolo bawanno. Jaji maccane bawani ne jappo mani bana se iya mana, iya mana.